Gomak ma gomak, karena ia sama pesta. Nga sonang rohamu parmaen, Inang. Ro marhite-hite naposotan ni pandita. Jadi hami sian punguan amang, hita do ate, dohot do amang di punguanta. Hita sian punguan amang se-Resort Pagejati, tongtong do marlas ni roha soripada. Mungkin adong do sipasahaton nami mangaek si tempat nami di ulaonta sadari on. Untuk so sadia pe na hupasahat hami, las ma roha ni damang manjalosa. Jolo hita mandok mauliate tu Jahowa siala asi dohot holong ni rohana i. Dilehon di hita hahipason, dilehon gogo, dilehon saut ni angka na tasipingkati. Jadi mauliate ma dohonon nami tu suhut paranak. Ala adong bertemu tu hami, jadi ro hami sian punguan na adong di hurianta i mandohoti jomuna. Jadi sidohonon nami tu pengantin, nangkaning na dibege hamu be songon ojahan di pardongan saripeonmu. I ma na pinatolhas ni amanta pandita nangkaning, i ma hata ni Debata. I ma baen hamu songon ojahan di rumah tanggamu. Molo dipake hamu i baen ojahan di rumah tanggamu, manang aha pe na masa angka siadupanmu, na boi ma denggan selesaihononmuna, jala na parguruan Debata ma hamu mandalanhon rumah tanggamuna i gabe rumah tangga na berbahagia. Debata suru ma tondi, Tondi Porbadia. Tu huria sude na disandok portibi on. Sai lam sada, sai lam sonang, martua ma sudena. Hape sekarang di sude, hadameon, las ni roha, holong hasintongan pe. Masa denggan do sasude parngoluonta. Molo sai mian be tahe holong ni roha, ai holong i do sasude pangarimpunan. Ai patik i holan dalan do i laho manuju tusi. Sai haholongi donganmi di ganup tingki, jala padas sian rohami parsalisian. Molo adong hurang lobi marsiolusan, jala padaoe lateal nang hosom sian rohami. Marsiaminaminan ma jala marsitungkoltungkolan ma, marsianjuanjuan ma hita sude. Molo adong hurang lobi so tung i dipaingotingot ho, asa sai saut martua ho jala sonang. Patun hangoluan sai taingot ma i. Gois hamagoan sai padao ma i. Jala burju ma hura sirang mate tahe, unang be mian-mian ginjang ni roha di ho. Ai angka i do pangalapan sada. Gabe dosa do sude hinorhon ni i. Ajarhon i tu angka na umposo. So tung manimbir sian hasintongan, asa martua ho nuaeng nang ari sogot. Jaloonmu ma pasupasu ni Tuhan i. Patun hangoluan sai taingot ma i. Gois hamagoan sai padao ma i. Jala burju ma hura sirang mate tahe, unang be mian-mian ginjang ni roha di ho. Ai angka i do pangalapan sala. Gabe dosa do sude hinorhon ni i. Ajarhon i tu angka na umposo. So tung manimbir sian hasintongan, asa martua ho nuaeng nang ari sogot. Jaloonmu ma pasupasu ni Tuhan i. Jaloonmu ma pasupasu ni Tuhan i. Anggiat ma mamasumasu Amanta Debata, disahapon ma i tu hita saluhutna, lumobi ma di pengantin. Pos do rohangku molo di pengantin baoa on, alana hutanda ate. Boi do on songon na nidok ni punguan ama nangkaning marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitukol-tukolan songon suhat di robean. Jala hudege pe baritana nian, inang boru Barus pe ingkon boi do songon i. Jadi molo rap marsiaminaminan hamu marsitukol-tukolan di tonga-tonga ni rumah tanggamuna, manang aha pe na niluluanmuna, na pinarsinta ni rohamuna di tonga-tonga ni keluargamuna, na tau dapotmuna ma i marhite-hite pasu-pasu ni Debata. Songon do na ginarohon ni punguan ama resort dohot gabungan na sian tonga-tonga ni hurianta. Di na marende, di siala naung manjalo pasu-pasu parsaripeon anak dohot boru ni hurianta. Huhut mardongan tangiang asa anggiat mardongan saripeon nasida sahat gabe parsaripeon na martua jala na tarpasu-pasu. Asa jumpang songon na nidok ni hata ni situa-tua. Asa habinsaran ma i na haporsahan ni mata ni ari, hasundutan ma i haporsahan ni bulan, tu joloan on, di tonga parsaripeon ni anak dohot boru ni hurianta. Mamasu-masu ma Amanta Debata, situbuhon anak na malo mansari ma nasida, dohot boru na boi pangalualuan. Annon ni mulai inang, apa mari jalanan di tengah ni so. Tapi sih gue pernah masalah. Ya, boleh. Masalah itu. Daur mata. Ndang lupa hita pasahathon dirita tu Tuhan i mandok mauliate. Dison hami ro. Eda, ala boru Simamora ho eda, ma hudokkon tu ho nuaeng. Molo sian maengkon marpariban hita ate, ala edangku ma ho. Alana boru Simamora ho, marpariban hita ate. Jadi dison, molo di haroro nami unang, unang ma dibereng hamu ndang piga hami. Memang kesempatan nami torus so piga hian do ro, alai godang ma pile, ro ma. Ia tung songon i pe haroro nami las ma rohamuna. Di na menghadiri undangan ni halak eda. Unang ma inilai hamu soara nami i annon songon ember-ember. Alai i do na sanggup hami mangkaluarhon. Hami pe tong di bagasan pilek. Sude marlas ni roha, sisolhot nang tondongta sada ia. Manjalo pasu-pasu ianakhonta sian huria i.